Paça'ya çağır. Böyle gece saat 11 gibi falan yola çıkarız. Sen burada takıl, dinlen. Aç mısın? Ciğer falan söyleyeyim sana. Yok aç değilim abi eyvallah. Acıkacaksın ama. Vallahi bak. Geç hadi söylersin. Geç. Buraya normalde kimseye getirmem. Eve gidiyordum yol üstü. Geçmişken seni de bırakayım dedim. Ha sevdin yani beni. Başka? Ha bir de Şener'de bir fırıldak var. Bana verdiğin paranın tamamını söyleme. Az söyle. Niye? İkimizin menfaati için. Çok söylersen çok isteyecek. Benden de pay isteyecek. İstanbul hepimize yeter yani ha? Ha, He. benden bu kadar. En üst kat. Sağdan ilk oda. Tamam sağ olasın. Eyvallah. Terzi abim. Abim hoş gelmişsin ya. Ya niye haber vermişsen geldiğini söylemişsen? Size bir künefe söylerdik. Ne lazımdı abim? Bunu arıyorum. Tüh. Hele şunun bir tipe bak ya, sıfatsız herif. Buraya gelirse her türlü buluruz Terzi abim. Senin bizden bir rican olmuş. Biz bunu emir sayarız. Sen Allah'ın ailen ben. Ne yapacağız? Çarın açar bulacağız Terzi abim. Buyur. Abim o zaman sen 2 dakika bekle. Ben bir sorayım. Çocuklar bir bakın hele. Oğlum abinize bir kahve söyleyin. Dili damağı kurudu. Terzi abim sen istersen balkonda bekle. Orası daha rahat, hava dar. Ya aç hadi patron aç vallahi ikrak ettim vallahi ya. Alo. Ne var Şener? İskender abi. Terzi arkadaş geldi. Hayırdır inşallah. Ne bileyim ya. Beni arayıp damarlı. Sipariş almış. Kayıptı bu yılan. He. Berlin'deydi gelmiş. Ne geliyorsun ne mi? Güzelim şey kal orada işte. İskender abi. Ya ben şimdi ne yapayım? Neymiş oğlum? Ne diye arıyormuş? İhaledir abi. Vallahi İskender abi. Bu it damarlı başa büyük beladır. Sen bilin hani. Kimden almış ihaleyi söyledi mi? Yok abim söylemedi. Sormadım zaten. Ulan İlhan düştün mü elime? Sakin ol koçum. Endişeye lüzum yok. Arkanda ben varım. Yok burada de. Görmedim de. Duymadım de. Geçiştir. Abi nasıl geçiştireyim ya? Terzi bu vallahi öldürür beni ha. O terzi ise biz de kumaşçıyız lan. Benden daha çok kork. Dediğimi yap.